õhtust on 28. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased teemad. Miks on Tallinnas mitmed kvartalisisesed teed jätkuvalt lumest koristamata? Mis siin rahul olla saab? Isegi nelja jalaga ei saa käia. Võtsitegi need kepid kaasa selle pärast, et paremini sumbata? Täna algas kogu Eesti elanike hõlmav suur rahvaloendus, mis toimub esmakordselt veebiteel. Me igale inimesele, kelle e-maile me teame, saadame alates homsest siis ka individuaalsed kutsed. Ja meie üleskutse on siis tõesti, kõik, kes selle kutse saavad, palun vastake meile. Millised on tänapäeval tegutsevate vanakooli murdvaraste nipid? Kõik on need elulised näited, kus sel ajal, kui inimene läks õue prügi vedama, tuli varast, tegi esikust, võttis auto võtma ja sõitis majast autoga minema. Täiesti elulised näited. Täna algab kogu Eesti elanike hõlmav suur rahvaloendus, mis viimati toimus 2011. aastal. Suurema osa andmetest kogub Statistikaamet riigiregistritest ja veebiküsitlusega. Loendus toimub virtuaalselt ning võtab teie ajast umbes 5 minutit. Esimene! Teine! Kolmas! Täna algas kogu Eesti elanike hõlmav suur rahvaloendus, mida viiakse läbi iga 10 aasta tagant. Tegu on 12. rahvaloendusega ning sel korral toimub see esmakordselt veebiteel. 1,347,563. See loendus on täiesti unikaalne, sest valdav osa neid tunnuseid, mida me rahvaloendusel otsime, me tegelikult saame kätte inimest siia üldse tülitamata, ehk siis registrite põhiselt. See küsitlus, mis siis täna algas, on tehtud selle jaoks, et saada vastused nendele küsimustele, mida registrites ei ole. E-küsimustiku saab täita uuringud.stat.ee keskkonnas või veebilehe www.rahvaloendus.ee kaudu. Ankeedi täitmine võtab aega umbes 5 minutit. Kas te olete rahvaloenduses juba osalenud? Ei ole veel. Aga plaanite? Kindlasti. Peaks kindlasti, aga hetkel ei ole. Kus need muidu andmed tuleks? Kus see infokogu tuleb, palju meid on ja mis seisus me oleme ja palju meil elamisse on ja nii edasi. Võrreldes viimase rahvaloendusega on sel korral küsimusi kordades vähem, kokku on neid umbes 10. Küsimused puudutavad teemasid, mille kohta registritest infot ei leia. Need põhinevad siis inimese siseveendumusel või enesehinnangul. Küsimused puudutavad siis näiteks usulist veendumust, et kas inimesel tunneb mingisugust seost mingi usundiga, milline on tema hinnang oma tervislikule seisundile, kas tal on tervisest tulenevaid mingisuguseid piiranguid. Samuti küsitakse küsimusi keeleoskuse ja eesti keele murrete kohta. Küsitlus on oluliseks sisendiks, et saaks teha otsuseid näiteks kultuuripoliitikas või pärandikultuuris. Me igale inimesele, kelle e-maile me teame, saadame alates homsest siis ka individuaalsed kutsed. Ja meie üleskutse on siis tõesti, kõik, kes selle kutse saavad, palun vastake meile. Rahvaloenduse e-küsimustiku saab täita kuni 22. jaanuarini. Jõulude ajal oleme saanud nautida linnas imelist jõuluilma, kuid paraku tähendab lumi alati ka rohket tööd. Tänase päeva seisuga on linnas mitmed kvartalisisesed teed olnud päevi umbes. Uurisime, miks on jäetud lumi koristamata ja millal on kavas seda teha. Niiviisi lumistel hooldamata teedel sumpamine on viimastel päevadel mitmetel linlastel närvimustaks ajanud. Kaebavad ka jalakäijad. Mis siin rahul olla saab? Isegi nelja jalaga ei saa käia. Võtsitegi need kepid kaasa selle pärast, et paremini sumbata? Mul on põlved opereeritud ka ja ei ole nalja asja. Ma saan muidu ühe kepiga ja üldse ilma kepita ka käia, aga praegust arutada küll ei saa. Siin seal üle linna on mitmed teed lumest rookimata. Täna hommikul kirjutas Mustamäe linnaosa vanem Lauri Laats sotsiaalmeedias, et on linnaosas lumetõrjet teostanud lepingupartneris pettunud. Linnaosa vanema sõnul on pühad ajal teostatud töid lubatust kehvemalt. Kvartalisiseste teede olukord olevat lausa alla poole arvestust. Nüüd, mis edasi järgneb, on see, et tõenäoliselt meie partner tuleb sellest olukorrast sellise viisi välja, et me teeme talle suure trahvi. Ja ma loodan, et me reedeks saame ka kõik need tööd, vahetööd, mis praegu on tegemata, nende poolt ka tehtud.
Haabersti linnaosavanem Oleg Siljanov teavitas, et nende linnaosas teid hooldav lepingupartner peab juba arvestama 15 000 euro suuruse trahviga. Kindlasti nad koostööpartner võiks paremini oma tööd teha ja kindlasti arvestama sellega, vaatamata sellele, et tulevad pühad ja nädalavahetus on ikkagi pingutama ja teha oma tööd korrektselt. See motivaatoriks on ikkagi kahjuks see trahv, et nii kaua, kui sai trahvi, siis sellist motivatsiooni nagu ei tekiks, mis on nagu vale. Aga nii, kui sa ikkagi hakkad trahvima ja päris jõudselt trahvima, siis koheselt hakkavad asjad ka liikuma. Ka Haaberstis ning mujal linnas peaks kava kohaselt nädala lõpuks kõik teed lumest puhtaks saama. Pühade ajal on statistiliselt suur oht sattuda varaste ohvriks. Murdvargad eelistavad inimeste kodusid külastada ajal, kui omanik ei näe ja veel eriti, kui kedagi pole kodus. Politsei hoiatab varaste eest ka siis, kui väga paljud inimesed on kogunenud õue ilutulestiku vaatama. Peale pangakelmide ja netipetturid tegutsevad tänagi politsei andmetele Eestis aktiivselt elukutselised vanakoolivargad. Sel aastal on meil rohkem kui 1500 inimest sattunud murdvargaohvriks. Käimasolev pühadaeg on aga just see aeg, mil mitmetes riikides sissemurdmiste arv tõuseb veelgi, sest vargad eelistavad ju tulla ajal, mil omanik on ära sõitnud. Kindlasti on inimesed, kes käivadki mõõda linna ringi, võibolla nii sama lähevad näiteks kinno, aga muu hulgas panevad tähele, et siin on nagu aken lahti või siin on postkast meili täis või ütleme kirja posti ajalehti täis, et järelikult omanik on kodust pikalt ära olnud, et tullakse õhtul vaatama. Profimad vargad ei pelga siseneda võõrasse kojuga siis, kui omanik kodus on. Neil juhtudel näpatakse kaasa kõik väärtuslikum, mis vedeleb esikus. Kaastavahetuse ööl ilutulestiku ajal, mil minnakse kodust välja ja käib suur paugutamine üle linna, kasutavad samuti pikanäpumehed juhust. Noh, näiteks kas või juba viiekorruses maja kõik treppi korteri uksed nagu läbi katsuda, siis on üsna tõenäoline, et keegi ikka on unustanud ukse lahti. Kindlasti paneme uksed lukku, paneme nad uksed lukku ka siis, kui oleme kodus, lähme prügi välja viima hetkeks. Et kõik on need elulised näiteid, kus sel ajal, kui inimene läks õue prügi vedama, tuli varast ja esikust võttis auto võtma ja sõitis maajast autoga minema. Täiesti elulised näited. Sügis algul läbi viidud küsitluse järgi on ligi kaudu 77 000 eestlast viimase 10 aasta jooksul koju tulles avastanud, et tema eluaset on külastanud murdvaras. Seda on sama palju, kui on elanike Kristiine ja Haabersti linnaosades kokku. Kui aga vargusohvriks juba on langetud, siis hoopis tuleb välja, et see materiaalne kahju on täiesti teise järguline, et 2/3 inimestest saab väga või hindab väga oluliseks hoopis neid emotsionaalsed kahjusid, mis tulevad sellest, et keegi on sinu kodus käinud, sinu asjades sorinud ja edasi. Kaotatud kodune turvatunne võibki osutuda kallimaks kui mõni ostetud ise. Turvalisuse huvides tasub alati välisuks pigem lukustada, võtit mati all mitte hoida ja ka akna alla mitte jätta nähtavale hinnalisi esemeid. Kasuks tulevad ka head suhted naabritega. Pühade ajal kipub rahvas rohkem tarbima, on see siis söömise näol või läbi kingituste tegemise. Sellega seoses tekib tohutu hulk jäätmeid, mida peab kindlate reeglite järgi sorteerima. Jäätmeid palutakse konteinerite kõrvale mitte panna. Tavapäraselt kogutakse Tallinnas eraldi segaolme, bio ja paperi ning papi jäätmeid. Mida aga teha hulga pakenditega, mida igapäevaselt tõenäoliselt ka tekib. Oluline on see, et pakend olme prügisse ei läheks, sest siis ei ole seda võimalik ka taas käidelda. Mul ongi siin just ühed pühade verivorsti pakend, et kuhu ma sellise asja peaksin nüüd panema? Tegemist on eelkõige nagu pakendijäätmetega või siis plast, kile on siis plast number 4, eks siis pakendi konteinerisse. Selle ühistu konteinerite hulgas, mille juures meie filmime, puudub segapakendi konteiner, kuhu saaks visata suure osa igapäevaselt tekivaid plastpakendeid, kilekotte, pakkekile, kartongis piima- ja mahlapakendeid ja ka juustu- või vorstipakendeid. Juhul kui konkreetne pakendikonteiner ühistul puudub, siis keskkonnast hoolivad linnakodanikud viivad oma pakendid linna peal asuvatesse pakendipunktidesse, mida uuel aastal pidavad üle linna kokku tulema ligi 500. Siin sees on nüüd kohvi olnud, mis sellega teha? No selle ma paneks nüüd kõikegi pakendijäätmesse, mis tast nüüd siis kokkuvõttes saab, et kui ta läheb siis sortimisliinile, no ma kardan, et sellel nüüd ei ole seda väärtust, et pigem ta jõuab siis võib-olla sinna jäätmekütuse hulka. Kingitusi jagati ka pühade ajal ja selline, no sellega vist keerulist midagi ei ole. No siin ei ole jah, vist pikalt mõelda, et see käib siis paperi kartongi mahut. Aga räägime seda ka, et paper ju peab olema ka puhas ja ta ei tohi olla märgega määrdunud, on see nii?
jah , kui ta on nüüd märge määrdunud , siis ei ole tal enam jah , seda nii-öelda materjali taaskasutusväärtust , et see on ka üks põhjus , miks paberit siis kindlasti nii-öelda liigiti teistest materjalidest koguda , et . biolagunevad jäätmed peaksid biomahutisse jõudma ilma kilekotita , millel tuleks leida alternatiiv paberkoti või biolaguneva koti seast . mina loomulikult kiidan juba neid inimesi , kes üleüldse biojäätmeid liigiti koguvad , et see , eks need kotid pärast sealt tuleb välja sõeluda , neid paratamatult seal täna sees on . konteinerite juurde hakkavad samuti kohe ilmuma ka kuusepuud . konteinerite kõrvale tasub kuuske aga jätta siis , kui ühistu on tellinud ka nende äraveo . Kristjan Järvi ei vaja eestlaste seas tutvustamist . küll aga saame peagi teada , kuidas tuntud dirigent aasta kokku võtab ja mis talle eredalt meelde on jäänud . Raekojas käis usutlemas meie reporter Kristiina . ei ole just igapäevane , et kohtud siin Tallinna vanalinnas tuntud dirigendi ja helilooja Kristjan Järviga . tere , Kristjan , kuidas sul läinud on ? Eestisse tulime , tähendab , see oli juba , ma ei tea , 5 aastat tagasi , ma absoluutselt imetlesin seda jõuluturgu , see on midagi geniaalset , see on midagi palju parem . tegelikult ma käisin siis , kui lumi maas oli , tähendab noh , paar nädalat tagasi või nädal aega tagasi ja ma lihtsalt ütlesin Hanna-Liisele , et me olime lapsega koos , mõtlesin , et see on palju-palju parem , kuidagimoodi see atmosfäär ei ole niisugune nagu Saksamaal , kus on kõik nagu selle söömise ja joomise ümber , aga siin on mingisugune teistsugune maagia ja Ameerikas on muidugi ka väga kena , aga niisugust jõuluturge ei ole Ameerikas olemas tegelikult , seal on rohkem ikka niisugune kommertsbaasiline , jube külm on , lähme sisse . aga nüüd on aeg üllatusteks . kas maestro ise teab , et juhatades kontserditel viimast lugu , tekib tema särgile higist süda ? ausalt , oleneb , mida inimene tahab näha selles , mis ta näeb , eks ole . mina sooviks seda uueks aastaks kõikidele , et seda süda iseendas laiendada nii suureks kui võimalik , sellepärast et see on ainukene asi , mis me tõeliselt omame ja me saame kutsuda väärikalt oma niisugune panus meie ühiskonnale . on nii palju süda , kui meil on , anname seda kõiki teistele . ja vaatame nüüd üle ilmaprognoosi Tallinnas järgneva 3 päeva jooksul . kolmapäeva öösel on pilves selgimistega sajuta ilm , võib olla pinnatuisku . õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi . päeval on pilves ilm , vahetevahel sajab lund ja tuiskab . õhutemperatuur on -5 kuni -6 kraadi . ööl vastu neljapäeva on pilves ilm , sajab lund , võib olla pinnatuisku . õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi . päeval on pilves ilm , hommikupoolikul sajab vähest lund , puhub lõunatuul 3 kuni 8 meetrit sekundis . õhutemperatuur on -5 kuni -6 kraadi . ööl vastu reedet on pilves ilm , võib veidi lund ja lörtsi sadada . õhutemperatuur on -2 kuni -5 kraadi . päeval on pilves ilm , sajab nõrka vihma , õhutemperatuur on -0 kuni +2 kraadi . head vaatajad , meie tänane saade on lõppenud . osalege kindlasti ka rahvaloendusel . meie aga kohtume teiega jälle homme . Kaunist õhtu jätku .